Elbette, siziñ de fikirleriñizni bu mesele boyunca ögrenmege ister edik, çünki siz bilesiz, vedomosti.ru saytı şimdi bu suv meselesini mahsus kötere ve ayta ki, sanki dersin olar Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ insan aqları boyunca idareciligine muracaatta bulunğanlar ve sanki dersin anda olarğa cevap kelgen ve ayttılar ki, mına mesüliyetli Ukraina ve Rusiye. Siziñ tüşünceñizge köre, ne içün bu teşviqat şimdi alıp barıla ve bunıñ neticeleri ne ola bile? Mında, bilesiz, bir qaç mesele etrafında aytmaq mümkün, Gülsüm hanım. Birinciden, elbette, suv meselesi Qırımda pek ağırlaştı. Onıñ sebepleri çoq. Siz bilesiz, Qırımda yaşadıñız. Qırımda suv meselesi azılında ağır edi bazı rayonlarda, amma bizni, Qırımnı, bizim yarımadamıznı bu Ukrainadan kelgen Dnepr özeniniñ suvları kanal boyunca bizni bayağı qurtara edi. Ve, elbette, şu yılı, 2020-nci yılı pek öyle küneşli, pek öyle quru bir yıl oldı. Yağmurlar yeterli qadar, elbette, yoqtır ve, elbette, bu bazı göller, özenler ve diger öyle bir suv toplanğan yerler, olar, işte, suvsız qaldı, öyle bir aytmaq mümkün. Ve, elbette, şimdiki zamanında, siz bilesiz, Aqmescitte, Bağçasarayda ve daa 30 qaç öyle bir köylerniñ suv grafik boyunca berile, saba bir qaç saat ve aqşam bir qaç saat, ve, elbette, bu ağır bir mesele. Ve Rusiye şu vaqıtta tırışa öz öyle bir menfaatlarını işte qorçalamağa ve Ukrainanı mecbur etmege, o, Ukraina Qırımğa suv bersin. Ve, elbette, bu tek öyle adamlarnı qorçalamaq içün degil, Rusiye buña iç bir vaqıt öyle bir diqqat ayırmaz edi, bu siyasiy bir mesele. Amma, menimcesine, o pek öyle meraqlı körüne, sanki, bilesiz, bir adam başqa bir qomşuda olsun, avtomobil hırsladı ve endi oña ayta, ya ne içün seniñ avtomobil yürmey, sen onı remont yap, soñ men bu senden hırslanğan avtomobilde yürecem. Mına böyle oşay. Bu asılında aqılına sığmağan bir şeydir, menimcesine. Ve elbette, öyle olar, Rusiye, elbette, tırışa Ukrainanı qabaat bir tarafı kibi köstermege. Sanki Ukraina qabaatlı, ne içün Qırımda suv yoq? Çünki Ukraina qapattı bu mında kelgen Dnepr suvları ve elbette, eger bütün dünya böyle baqışını qabul etse, elbette, Rusiye pek quvanacaq, çünki olarnıñ planları bayağı işte öyle bir yerine kelecekler, men öyle bir sayam. Onıñ içün Ukraina tarafından şimdi bu planlarğa qol tutmağa nasıldır bir şekilde laflar olsun ya da konkret areketler, bu Ukraina mustaqilligine böyle qarşı olğan bir areketler, oña iç bir vaqıt razı olmaq mümkün degil.